«Видз олан» эфирын «Воча кыв» уджтас. Талун миян студияын филармонияса сьылысь, республикаса заслуженнӧй артистка Вера Булышева. Бур лун. Бур лун. Да, ми тэнӧ, Вера, рад аддзыны миян студияын. Вель дыр кад нин колис, кыдзи тэ татчӧ волін, да. Сы бӧрын вообще ог тӧд, мый тэнад олӧмас вӧлі. Дерт, гӧгӧрвоа, мый тэ сьылін, вӧліны выступленияяс и быдтор. И весиг тэ удитін на и «Василейын» колян во тэ босьтін буретш гран-при. И вот тайӧ сьыланкывсӧ ми ӧні аддзылім. Да. Вот, видзӧдлы. Быдсяма вермӧмъяс эм. Та песня, вот, сьыланкывйыс, кодӧс тэ сьылін «Василей» вылас, гран-при босьтіс, та кодлӧн сьыланкывйыс вӧлі? Сьыланкывйыс Сергей Гусев гижис, шыладсӧ, а кывъяссӧ гижис Пётр Попов. И зэв бур, мый тэ сійӧс помнитан сьыланкывсӧ, мый тэ эн вунӧд, эн вунӧд, мый збыль гран-при босьтлім тайӧ сьыланкывсӧ. И кӧсъя шуны аттьӧ, мый тэ менӧ корин аслад передача вылӧ. И дерт, сэсся олӧмыс мунӧ, и ӧтик «Василейын», дерт, ми ог олӧй, эмӧсь выль миян кӧсйӧмъяс и петкӧдчӧмъяс, и думайта, ставыс на водзын. Та йылысь ми сёрнитам, а тшӧкыда овлӧ, мый татшӧм, но олӧмыс козинсӧ сетӧ, мый бур сьыланкыв тэд козьналӧны. Но мен кажитчӧ, лӧсьыд песняясыс, лӧсьыдыс оз овлы сэтшӧм часто, шуам, да? Оз, да, да, да. Оз тшӧкыда мыйкӧ. Вот, и некымын вонас кӧ вот татшӧм сьыланкыв бур артмас, сійӧ зэв бур. Весиг тэ сідзи, некымын воӧн ӧтчыдысь. Да, да, оз вермы сідзсӧ лоны, мый быд лун тэнад чужӧ выль сьыланкыв, и мый сійӧ вот сэтшӧм, сійӧ тэнад сьыланкывйыс. Но уна татшӧм сьыланкыв тэнад эм репертуарын, кодӧс тэд век окота сьывнысӧ йӧзыслы? Эм. Ме зэв ёна радейта репертуарсӧ Валентина Ещевалысь. Вот, и кор ме вот ӧні ветлӧдла, менам эм сэтшӧм программа, сідз шусьӧ «Творческий вечер». Нимыс абу концертыслӧн, «Творческий вечер». И вот ме заводита «Оз пӧ радейтны комияс дзоридз». Кывъясыс Владимир Тиминлӧн, «Мастеница» гижис шыладсӧ. Вот сійӧ, мен кажитчӧ, сьыланкывнас кыдзи восьта концертсӧ, и сійӧ сьыланкывъяс ставсӧ сьывсьӧ миян йылысь, шуам, коми йӧз йывсьысӧ. Кыдз шуасны, песня песен, рочӧн кӧ шуны, да, кыдз шуасны. Вот сійӧ вот муса мен сьыланкывйыс, и всё. Ага. И забыль, вот тэд коркӧ босьтлін на и Ещевалысь, да, кутшӧмкӧ, мыйсӧ шусьӧ, вот тэд. Премия имени Валентины Есевой, рочӧн кӧ шуны. И таво апрельнас, ог висьтав, кутшӧм лунӧ, мед не пӧръявны. И быд кык вонас ӧтчыд сетӧны премия Валентина нимлысь, кыдз лоӧны лауреатъяс. Вот. И ме сійӧ нимсӧ сетісны 2004-ӧд воын. Важӧн кодь. Мӧдысь колӧ босьтны. Да. Ну, мен кажитчӧ, мӧдсӧ оз сетны. Эм сьылысьясыс, да. Но видзӧдлы, мый матысса кадас тэнад лоӧ ӧні? Мен эськӧ вӧлі зэв окота тулыснас, вообще тулыснас менам век овлӧ сольный концерт ыджыд. То оркестрӧн, то ещӧ кутшӧмкӧ ансамблькӧд. Вот. И тайӧ кадас мыйлакӧ вот эз артмы числояснас, мый эг вермӧ веськавны миян планас сюйны менсьым концерт, но ме, конечно, зэв ёна шогсьи сы вӧсна, мый всё равно мортыс вонас ӧтчыд хотя бы ыджыд сцена вылын концертсӧ должен вӧчны. Должен вӧчны, да. Но ме ог шогсьы, лоӧ 12 апреля «Зарни ёль» ансамблькӧд сэтшӧм жӧ бур концерт, шусьӧ «Лучшее на бис». Ну, тайӧ концертас пырисны сэтшӧм сьыланкывъяс и сэтшӧм номеръяс, но медся буръяс. Роча-коми. Да. Но сійӧ концертас ещӧ кутас петкӧдчыны Виктория Пыстина, ещӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ солистъяс лоасны. Бур концерт, но сӧмын абу сольнӧй, да? Да, да. Но ничего, лоӧ, миян ставыс на водзын. Дерт на. Тэ ведь ещӧ на и лӧсьӧдан, коркӧ на лоӧ тэнад ещӧ юбилейнӧй концерт, да? Кутшӧмкӧ ме кывлі. Да, да, кадыс мунӧ, и зэв жаль, но мый вӧчан. Ну, абу ёна ыджыд на юбилей. Менам лоӧ зэв ыджыд юбилей, 20 во сцена вылын, кыдз ме петі, кыдз ме филармонияас только уджала. А сідзсӧ менам уже, гашкӧ, 30 во нин да. А, ну да, ме ставным петам, гашкӧ, садиклӧн сцена вылысянь, да? Лыддьыны кӧ сійӧ кадсяньыс, кор ме локті Лидия Даниловна Чувьюрова дорӧ. Сэксянь ме зэв частӧ сцена вылас петавлі, кыдз солистка. Вот. И кӧсъя висьтавны ещӧ, сольнӧй концертыс Сыктывкарас менам оз ло, а 14 апреля ми мунам Зеленечсӧ, «Зарни ёль» ансамблькӧд, 20 апреля мунам Кӧрткерӧсӧ. И видзӧдысьясӧс. А, сэні тані. Да, видзӧдысьясӧс ме кӧсъя корны аслам концерт вылӧ. Видзӧдлы. Тэнад ещӧ апрельнас тэ кодӧскӧ дасьтан сьыланкывкӧд коля челядьлы фестиваль вылӧ. Да, да. Бара кыв ещӧ кӧсъя шуны тайӧ конкурс кузяыс. Тайӧ конкурссӧ думыштіс Николай Тюрнин, коді тай поэт. Тӧдам, тӧдам. Вот. Коді тай телевидение вылын коркӧ уджавліс. Уджавліс, менӧ велӧдліс на, да, да, да. Вот, и мен кажитчӧ, тайӧ конкурсыс сӧвмӧ, сы вӧсна мый кольӧм во вӧлі конкурсыс Дворец пионеровын, а таво найӧ кутасны петкӧдчыны ыджыд сцена вылын, Бабушкина, 4, фольклор театр. Шылада-драма театр. Да, шылада-драма театр сцена вылын. И кыдз ті, наверно, тӧданныд, ме унаысь нин висьтавлі, мый менам эм челядьлӧн ансамбль, коді шусьӧ «Войтъяс». И сідзи жӧ Сергей Гусев миянлы гижис выль сьыланкыв, коді шусьӧ «Авъя ныв». И ме тайӧ сьыланкывъяснас кутам петкӧдчыны вот тайӧ конкурс вылас. Дасьтысьны. Да, но мед шудаӧн лоӧ петкӧдчӧмыс. Да. Водза-водз, конечно, ог на кутӧй сёрнитны сы кузя, мый. Но мен кажитчӧ, сьыланкывйыс мича должен артмыны. Но ме сідз жӧ надейтча, тэ сӧмын челядькӧд он уджав, тэнад и челядь, и верстьӧяс, сідз жӧ? Да, верстьӧяс менам найӧ тоже челядь кодьӧсь. Челядь кодьӧсь, да. Жӧ эськӧ, но ми дыр кад кодь нин эськӧ сьылам, кӧсъям нин вӧлі дугӧдчыны, шусьӧ «Медбур кад» коллектив, сійӧ водзынсӧ Кулӧмдін землячество дорын вӧлі. А ӧні быттьӧкӧ нӧ ми асьным, ас водзаным, шуам, начальникъяс. Вот. И 23 апреля Центр развития искусства, коді тай Кировскӧй паркас. Да-да. Сэні лоӧ миян петкӧдчӧм, рытыс кутас шусьыны «Коми сьыланкывлы сиӧм рыт». И сэтшӧм лоӧ. Да, и коді вот радейтӧ коми сьыланкывъяс, дерт жӧ. Давай ещӧ шу, тайӧ кор лоӧ? Апрель 23-ӧд лунӧ. Апрель 23-ӧд лунӧ. Кировскӧй паркын. Да. Сійӧ Сковородка тай, да, шуӧны, да. Да, да, да. Сэн лоӧ. Да. Ну, гашкӧ, ме пара сьыланкыв сьыла, корасны кӧ, и, может, менам челядь петкӧдчасны. Ме думайта, коми сьыланкывъяссӧ колӧ частӧджык йӧзыслы петкӧдлыны. Да, ме сідз жӧ чайта. Нӧшта кутшӧмкӧ ветлӧмъяс, выступайтӧмъяс тэнад лоӧны, оз? Ну, тайӧ апрельсӧ ме тэкӧд висьталӧма. Зэв жаль, мый сезон, конечно, миян помасьӧ нин, и кӧсъя висьтавны, мый тайӧ сезонас вӧлі, воис сиӧма «Бур вӧчантор волы», да, да, да? Рочӧн кӧ «Год добрых дел», и Выль воӧдзыс ми зэв уна ветлӧдлім. И зэв аттьӧ, мый ме даже волі аслам рӧднӧй Кулӧмдін районӧ. Парчӧ. Парчӧ, к сожалению, эз артмы, но Парч кузяс кӧсъя висьтавны, мый таво, ог кӧ пӧръяв, лоӧ 30 во миян сиктлы, и зэв окота эськӧ вот менам кӧсйӧм. 300 во. 300 во, да. Вӧчны кутшӧмкӧ мероприятие, мед йӧзыс казьтывлісны, мый водзӧ, но мед эз вун налӧн вот тайӧ пасыс. И тэ кӧсъян мыйкӧ сэтшӧмтор вӧчны, да, медым, кыдз шуасны, яръюгыд кутшӧмкӧ лоӧмтор мед вӧлі тайӧ луннас. Ну да, мый эм сэтшӧм дзоляник грезд Парч. Да, и ведь зэв уна петысьяс менам сиктысь, водзын вӧлӧма сэні 500 морт, олысь, да. И сымында вӧлӧма налӧн, шуам, кодъяс видзӧны скӧт да мый, кыдз сійӧ шусьӧ. Но, ог тӧд, крестьяна ли, фермеръяс ли, кодъяс ли. Вот, зэв озыр миян сиктыс вӧлӧма. И ӧні, дерт, абу нин сымында йӧз, и ме кӧсъя, мед тайӧ сиктсӧ эз вунӧдны. Да, но партчик, ме чайта, кутас дыр овны, сы вӧсна мый вывті нин мича местаясын. Да, вывті. Но вывті жӧ мича. Эжва йыв, да, ыджыд мылькъяс, ме помнита, Партчи гӧра. Вывті мича, да. Ага. Вот, ме ачым на чужлі орччӧн, но и овлі Лебежнӧйясын, сійӧ жӧ местаясын. Но ми тэкӧд землякъяс. Да, но тайӧ, кыдз шуасны, мед йӧзыс тӧдӧны, ми сы вӧсна тэкӧд тайӧ висьталам, да. А кор нӧ миян помасьӧ сезоныс тэнад, шуам? Миян сезоныс век заводитчӧ сентябрын, но даже августнас, а помасьӧ майын. Июнь. Майнас тоже лоӧ май, июнь. Но майнас миян ведь тай ыджыд петкӧдчӧмъяс кындзис. Менам эм нёль программа детскӧй. Ми зэв ёна уджалам челядькӧд. Ветлам садикъясті, школаясті. Ӧні вот ме вӧча выль программа, «Коми игры детям». Но. Коми ворсӧмъяс челядькӧд. И программаыс эз на дзикӧдз артмы, но ме уже аддза нин, мый сэтшӧм сійӧ лоӧ интереснӧ. Ми вурам выль паськӧм, выль костюм, выль реквизитъяс вӧчалам. Вот. И тэнӧ позяс аддзыны кӧні сэсся челядькӧд? Да, любӧй садикъясын. А, садикъясын. Садик, школаясын. Но вот. Бур. И вот тайӧ программа кындзис, менам ещӧ куим программа на эм. Сэсся творческий вечернас ми вот ветлӧдлам, менам бессменнӧй баянист Анатолий Иванович Егоров, кодкӧд ми уджалам зэв нин дыр, и кодкӧд ме сотрудничайта квартет «Дивертисменткӧд», вот сійӧ лоӧ руководительыс. Но бур, аттьӧ. Ме кӧсъя шуны аттьӧ, мый волін миян дорӧ, мый висьталін та ставсӧ. Йӧзыс, наверно, кыдз шуасны, ӧні тӧдӧны нин, кытчӧ колӧ мунны, медым аддзывлыны и кывлыны бур сьылӧм и тэнсьыд выступленнётӧ. Но а тэд сиа, кыдз шуасны, медым бура ставыс колис концертъясыс, медым и видзӧдысьяс вӧліны, а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя нӧшта ӧтчыдысь шуны, мый талун миян студияын вӧлі филармонияын сьылысь, республикаса заслуженнӧй артистка Вера Булышева. Став бурсӧ.